Classical statistics হল মাজত আমাৰ ৰেডিয়েশনস এইবিলাকৰ ইউনিটস আছে আমি পিছত কৰিম এতিয়া আমি ডাইৰেক্টলি যাম কোয়ান্টাম স্ট্যাটিস্টিক্সত So basically differences কত আছে First of all আমাৰ classical statistics point আৰু ইয়াত identical আগতেও আছিল identical particles right just additive যেটো আহিব এটো হল indistinguishability so particles বিলাক indistinguishable হ'ব and কিয় হ'ব এইটো লৈ আমি long discussion কৰিছো Gibbs paradox chapter indistinguishability যে কিয় quantum mechanics ৰ লগত এনেকৈ জড়িত হৈ আছে next আমাৰ কি আছে quantum statistics ৰ difference কি so ইয়াতে দুটা statistics divide হৈ যাব This is common now. এইটোৰ আগতে second phase space or the cell size আগতে আছিল আমাৰ phase space minimum or cell size meaning এইটো minimum cell size এইটো যে আগতে আমি h cube বুলি কৈছিলো right one dimension of delta x delta px h tenekwa y tenekwa z h mili h cube je asil phase space or just eta particle karone and then n particle karone edu h to the power 3n তেতিয়া ক্লাসিক্যালত এই h2 just a mere arbitrary number আছিল মানে as small as possible আমি জিমান হৰু ধৰিলো it's okay but quantum mechanics ত যেতিয়া আমি আহিছো quantum statistics আমাৰ uncertainty principle এটো restrict কৰি দিয়ে যে এই h2 is not arbitrarily small number but এইটো আমাৰ Planck's constant ইয়াতকে হৰু not possible কারণ uncertainty principle হইছে যে del x del px greater than or equal to h cross by 2 okay so that means what আমার এটো restricted তার তলত আমি যাব নোৱাৰো এইটো আমাৰ always bigger than this হ'ব so সেই কারণে আমার approximation to h this h is Planck's constant So amar ki hui jabo for a single particle a phase space or যেটো cell hobo tar volume hobo h3 and n number of particle or karone h to the power 3n jot h hol Planck's constant yat loike fine after that যেটো postulate tar duta division hoi jay eta hol is a phase space of the cell ase সেই সেলৰ ভিতৰত কেইটা পাৰ্টিকল থাকিব পাৰিব at any particular point কেইটা পাৰ্টিকল থাকিব পাৰিব so a particular cell in phase space মানে হল এটা state of the system or single particle হলে state of the particle right এর তোমালোকে কোয়ান্টাম মেকানিক্সত পাইছা যে কিছুমান particles আছে called bosons any number of particles থাকিব পাৰে হেইটো maybe তোমালোকে ইমান পোৱা নাই maybe আমি মই এই black body radiation part of explain কৰিছিলো or probably not but at least
ইলেক্ট্ৰনৰ কেছত তোমালোকে পাইছা, কেমিষ্ট্ৰিটো পাইছিলা, পাউলিজ এক্সক্লুজন প্ৰিন্সিপল, আৰু ফাৰ্মি-ডিৰাক ষ্টেটিষ্টিক্স হেৰিত গৈ কণ্ডেন্স মেটাৰত পাইছিলা যে যিকোনো এটা পাৰ্টিকুলাৰ কোৱাণ্টাম ষ্টেটত এটাতকৈ বেছি পাৰ্টিকল থাকিব নোৱাৰে। চ' যদি এটা ইলেক্ট্ৰন হয়, এটা অৰবিটেল যদি হয়, তাত এটা আপ ইলেক্ট্ৰন থাকিব পাৰিব, এটা ডাউন ইলেক্ট্ৰন, দুটা আপ ইলেক্ট্ৰন থাকিব নোৱাৰে, or maximum up and down হৈ দুটা। তাৰমানে আপ ষ্টেটটো প্লাছ অৰবিটেল মিলি এটা কোৱাণ্টাম ষ্টেট, সেইটোত এটাতকৈ বেছি থাকিব নোৱাৰে। চ' এই ধৰণৰ পাৰ্টিকল যিটো আছে সেইবিলাক হ'ল স্পিন হাফ or spin 3/2 or spin 5/2, এইবিলাক পাৰ্টিকল আমি ডিটেইলছত পিছত আহিম। চ' ইলেক্ট্ৰনৰ স্পিন কিমান? হাফ, ৰাইট? হাফ স্পিন। চ' ইলেক্ট্ৰন এটা ফাৰ্মিয়ন পাৰ্টিকল, ফাৰ্মিয়ন। চ' ফাৰ্মিয়নছৰ কি হয়, এটা কোৱাণ্টাম ষ্টেটত এটাতকৈ বেছি থাকিব নোৱাৰে। বাট দেৰ আৰ আদাৰ কাইণ্ডছ অফ পাৰ্টিকলছ, ফৰ এক্সাম্পল ফোটনছ আছে। এটা কোৱাণ্টাম ষ্টেটত ইননিউমাৰেবল নাম্বাৰ, লিমিট নাই, থাকিব পাৰে। সেই যে দুটা ডিভিজন হৈ গ'ল, সেইটো কাৰণে আমাৰ মানে বেচিকেলি ফাৰ্মিয়নছ এণ্ড বজনছ। এই কাৰণে যে এটা ধৰণৰ পাৰ্টিকলছ আছে যিহঁতে কি হয়, কোৱাণ্টাম যিকোনো এটা কোৱাণ্টাম ষ্টেটত এটাতকৈ বেছি থাকিব নোৱাৰে। সেই টাইপৰ পাৰ্টিকলছৰ কাৰণে এটা টাইপ অফ ষ্টেটিষ্টিকেল মেকানিক্স ইউজ হ'ব, যিটো আমি ফাৰ্মি ডিৰাক ষ্টেটিষ্টিক্স বুলি জানো। এণ্ড এটা কাইণ্ড অফ পাৰ্টিকল আছে, সেই পাৰ্টিকল ফৰ এক্সাম্পল ফোটনছ আছে, পায়নছ আছে, আলফা পাৰ্টিকলছ আছে। সেইবোৰ কি হয়, এনি এমাউণ্ট অফ পাৰ্টিকল এটা ছিংগল কোৱাণ্টাম ষ্টেটত থাকিব পাৰে। এণ্ড সিহঁতৰ কাৰণে ব'ছ-আইনষ্টাইন ষ্টেটিষ্টিক্স এপ্লাইড হয়, যিটো আমাৰ SN ব'ছে দিছে। অ'কে, গুড। চ' আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম ব'ছ-আইনষ্টাইন ষ্টেটিষ্টিক্সেদি। অ'কে, এণ্ড আমি কিয় কোৱাণ্টাম মেকানিক্সত আহিলোঁ, কোৱাণ্টাম ষ্টেটিষ্টিক্স কিয় লাগিল, মেক্সৱেল আৰু বলজমেন ষ্টেটিষ্টিক্সে কাম কিয় নহয়, সেইটো আমি দেখা পাইছোঁ কিছু ক্ষেত্ৰত। ফৰ এক্সাম্পল এটা মেটেল ধৰা, মেটেলৰ ভিতৰত এফেক্টিভলি ইলেক্ট্ৰনছবোৰ ফ্ৰীলি ঘূৰি থাকে, ৰাইট? য'ত ত'ত যায়, মেটেলৰ পৰা ওলাই আহিব নোৱাৰে, বা দ্যাট ইজ মেটালিক বণ্ড, ভিতৰত ফ্ৰীলি ঘূৰি ফুৰি থাকে। এই ইলেক্ট্ৰনক আমি যদি গেছ বুলি কনচিডাৰ কৰোঁ, এই ইলেক্ট্ৰন গেছৰ ওপৰত আমাৰ ক্লাছিকেল ষ্টেটিষ্টিকেল মেকানিক্স or Maxwell Boltzmann statistical mechanics লগালে যিবিলাক প্ৰপাৰ্টিজ ওলাই আহে, এইবিলাক এক্সপেৰিমেণ্টৰ লগত মেচ নকৰে। সলিডৰ ওপৰত তোমালোকে মেবি এই ছেমিষ্টাৰত নেকি, লাষ্ট ছেমিষ্টাৰত সলিড ষ্টেটত পাইছা যে এক্সপ্লেইন কৰিব নোৱাৰে সলিডৰ বিহেভিয়াৰ। চ' এই তোমাৰ কণ্ডাক্টৰ অৰ ছেমিকণ্ডাক্টৰৰ বেণ্ড ষ্ট্ৰাকচাৰ ফাকচাৰ আমাৰ এই মেক্সৱেল বলজমেন ষ্টেটিষ্টিক্স এপ্লাই কৰি নাই, কোৱাণ্টাম ষ্টেটিষ্টিক্স লাগে আমাৰ। এণ্ড আৰু এটা এক্সাম্পল হ'ল তোমাৰ এটা কেভিটিৰ ভিতৰত ফোটনছ আছে, লাইট আছে, ব্লেক বডি, ৰাইট? ব্লেক বডি। তাতো দেখিছোঁ যে ফোটনক আমি যদি গেছ বুলি ধৰি লৈ মেক্সৱেল বলজমেন ষ্টেটিষ্টিক্স এপ্লাই কৰোঁ, দেন আমাৰ কাৰেক্ট explanation answer na hai radiation. So that's why our quantum statistics lagibo, and quantum statistics or main keita assumptions ame kolu de eta hol identical indistinguishable particles, particles keita minimum cell size jitu phase space or hetu Planck's constant hd restricted hoi jay, and then দুটা টাইপৰ ষ্টেটিষ্টিক্সত ডিভাইড হৈ যায় কোৱাণ্টাম ষ্টেটিষ্টিক্স। এটা হ'ল ফাৰ্মি-ডিৰাক ফৰ ফাৰ্মিয়ন পাৰ্টিকলছ উইথ স্পিন ইণ্টিগ্ৰেল মাল্টিপল অফ হাফ ইণ্টিজাৰ্ছ, চৰি হাফ অফ মানে এনেকুৱা অড মাল্টিপল অফ হাফ
3/2 5/2 এনেকুৱা টাইপৰ স্পিন থকা পাৰ্টিকলছ কেইটাৰ ওপৰত ফাৰ্মি-ডিৰাক ষ্টেটিষ্টিক্স এপ্লাইড হয় and then 0 1 2 এনেকুৱা ইন্টিজাৰ স্পিন থকা পাৰ্টিকলছ কেইটাৰ ওপৰত বোলজমেনছ Bose-Einstein statistics applied হয় okay so আমি Bose-Einstein statistics দি আমাৰ start কৰিম and mechanism to মই আগতে কৈছিলো তোমালোকক যে এই আমি যেনেকুৱা Maxwell-Boltzmann statistics derive কৰিছিলো ইয়াত really difference নাই method always say কি আমাৰ certain number of energy levels আছে যেবিলাক আমি বক্স হিসাবে ধৰি লব পাৰি k number of boxes আছে first box second box third box ith box k minus 1th box and kth box right and then our এইটো কি বেসিক্যালি এইবিলাক এনার্জি লেভেলস আমি বক্স হিসাবে ইমাজিন কৰিছো এইবিলাক লেভেলস রাইট and আমার n number of total particles দিয়া আছে so certain n or পৰা certain n1 ইয়াত সোমাব certain n2 ইয়াত certain n3 ইয়াত some ni ইয়াত some nk minus 1 and ইয়াত some nk এতিয়া এইবিলাক arbitrarily possible ইয়াত দুটা দিলো ইয়াত তিনিটা দিলো or maybe ইয়াত পাঁচটা দিছো ইয়াত ছটা দিছো কোনটো এক্সাক্ট ডিস্ট্রিবিউশন দিলে আমাৰ সিস্টেমটো ইকুইলিব্ৰিয়ামত যাব হেইটো হল আমাৰ এইম and আমি জানো যে ইকুইলিব্ৰিয়াম corresponds to a highest number of possibilities so basically আমাৰ এইটো ক্যালকুলেট কৰিব লাগে এইটো কি how many ways of a distribution to possible and then কি কৰিব লাগিব এই omega to আমাৰ maximum যেতিয়া হ'ব that is our equilibrium and আমি কেনেকুৱা কৰো omega ৰ ওপৰত log লগাই and then তাৰ change calculate কৰি then constraint লগাই দিও যে total number of particle আমাৰ constant হ'ব লাগিব so dn equal to 0 মানে d of ni I equal to 1 to k equal to 0 then aru eta condition lagao ami total energy constant equal to 0 or simply dni times epsilon I equal to 0 ei bilak logai amar finally Maxwell-Boltzmann or eta statistical number distribution ulai ahisil teneko ami same procedure yat use korim just counting to slightly beleg hobo ki no hobo okay yat indistinguishability humai ase so obviously or beleg hoi jabo let's see so point hol amar ei ibur to ase and each individual boxer bhitorot kintu olob zoom kori soa eitu dhora ith box tar bhitorot cells ase gi number of cells আছে ith box already কৰিছা তোমালোকে এই each cellৰ এইবিলাক হল degeneracy যিকোনো এটা সেলত থাকিলে এনার্জি সেম হ'ব everyone ei হ'ব তাৰ এনার্জি রাইট so now ith boxৰ কাৰণে আমি ডিস্ট্রিবিউশনটো কেনেকুৱা হ'ব হেইটোৰ কাৰণে কিমান নাম্বার অফ পসিবিলিটি এটো আমি ওমেগা i বুলি কম and হেইটো সবৰ কাৰণে কৰিলে আমি পাই যাম টোটাল ওমেগা 2 রাইট good so let's see problem to amar actually ki so ith box or karone ami korim etia so ith box ase amar ei phale baki bilak ase ei phale baki bilak ase etu amar ith box tat cells ase gi number of cells ase okay eitu swa yat kiman ahi homabo particles ni number this problem is like let's see ni particles gi box distribute hobo lage it's like ei blak swa gi ta boxes mane partition kiman khini partition basically gi minus 1
এইটো যদি ধৰা 1 2 3 4 এনেকুৱা কৰি 1 2 3 4 কৰিলে তোমাৰ ভিতৰত বক্স কিমান থাকিব বক্স আছে জিআই খিনি রাইট জিআই বক্সেস তার মানে এই জিআই বক্সটো ডিভাইড করার কারণে জিআই মাইনাস 1 টা হেৰি আছে পার্টিশনস আছে ফর এক্সাম্পল এটা বক্স আছে only one cell হেতুৰ কাৰণে কিমান পার্টিশন লাগে no partitions zero partitions এতিয়া দুটা এটা যদি বক্সত দুটা সেল বনাব লাগে partition কিমান লাগে just এটা partition so for two boxes আমার 2 minus 1 হল partition লাগে তো ইয়াত যদি gi টা cells আছে then partition আমার লাগে gi minus 1 so basically এই ni number of particles যে বলর নিচিনা আছে আর আমার কত ভরাব লাগিব ভিতৰত বাহিৰত থব নোৱাৰো আমি রাইট সো আমার বেসিক্যালি ইটস লাইক পার্টিশন আছে তোমার gi minus 1 টা সো টোটাল gi minus 1 টা আছে partitions and particles আছে ni টা that means particles বিলাক ভিতৰত arrangement কৰা is like এই ni particles আৰু gi minus 1 partitionৰ shuffling কিমান combination possible that is equivalent to saying মানে particles কেইটা কোন বক্সত কিমান সোমাব it's like saying partition কেইটাৰ লগত কেনেকৈ আমি shuffle মানে permutations কৰিম okay তাৰ মানে আমাৰ বস্তু কেইটা আছে আমার ni number of আছে particles and gi minus 1 number of আছে partitions মানে sticks মানে এইবিলাক ধৰিলো sticks or নিচিনা gi minus 1 টা sticks আছে and ni number of particles আছে so কিমান ওয়েতে তুমি কম্বিনেশন কৰিবা পাৰিবা ইহঁতৰ simply total number of বস্তু যিমান আছে তাৰ factorial so basically ni plus gi minus 1 ইমানখিনি particles ইমানখিনি sticks or partitions that's it total tar factorial হেইটো হল total permutations but ইয়াত আমি অলপ over counting কৰিছো কেনেকুৱা ni particles বিলাক identical আৰু indistinguishable so ইহতৰ মাজৰ নিজৰ মাজত যেটো permutations হবো এইটো ইয়াত থাকিলে আৰু এইটো ইয়াত থাকিলে একো ডিফারেন্স ক্রিয়েট নকৰে সেই কাৰণে হেইটো আমি কাউন্ট কৰিব নোৱাৰো সো নিজৰ মাজত কিমান টোটাল পারমুটেশনস আমি ধৰিছো ni পার্টিকলস হলে ni ফ্যাক্টোরিয়াল নিজৰ মাজত পারমুটেশনস সো হেইটো আমাৰ ডিভাইড কৰি দিব লাগিব যে তুমি এক্সট্রা ধৰিছো similarly gi minus 1 partitions বা sticks এইকেইটাও এক্স্যাক্টলি আইডেন্টিক্যাল তার মানে পার্টিশনস বিলাক নিজৰ মাজত এক্সচেঞ্জ কৰিলে একো ডিফারেন্স ক্রিয়েট নকৰে সো ইহতৰ টোটাল আমি এক্সট্রা কাউন্ট কিমান কৰিছো gi minus 1 টা যেহেতু স্টিক্স আছে সো gi minus 1 ফ্যাক্টোরিয়াল সো হেইটো আমাৰ gi minus 1 ফ্যাক্টোরিয়াল এক্সট্রা কাউন্ট টু ডিভাইড কৰি ক্যান্সেল কৰি দিব লাগিব এন্ড দ্যাট উইল বি আমাৰ ith বক্সত ni particle total number of combinations right এইটো ith boxৰ কাৰণে so first boxৰ কাৰণে omega 1 হ'ব n1 হ'ব g1 minus 1 হ'ব n1 factorial হ'ব g1 factorial হ'ব right তেনেকুৱা n2 ৰ কাৰণে 3 ৰ কাৰণে k ৰ কাৰণে and ইয়াত এটা বস্তু চোৱা এই ni এটা huge number ni huge number in fact gi a huge number and that's why আমি এই 1 to neglect কৰি দিম with respect of gi so আমাৰ answer to ইয়াত হৈ যাব ni plus gi by ni factorial into gi factorial এইটো omega I total number of possibilities for ith box এইটো so আমাৰ
অল যে তোমাৰ কে নাম্বাৰ অফ বক্সেছৰ ভিতৰত যিমান পাৰ্টিশ্যনছ আছে সবৰ কাৰণে আমি যদি কমপ্লিট চিষ্টেমটোৰ কাৰণে ওমেগা কৰোঁ দেন কি হ'ব সব কেইটাৰ ইণ্ডিভিজুৱেল কেইটাৰ মাল্টিপ্লিকেশ্যন হ'ব এনেকুৱা so basically কি product I equal to 1 to k product function and this ni plus gi by ni factorial into gi factorial. After this usual business কি কৰিব লাগিব তোমালোকৰ জানাই আছে যেহেতু আজি তোমালোকে নাই ক্লাছত এজন মই অকলে ৰেকৰ্ড কৰি আছো সো ইন্টাৰেক্টিভ নহব বস্তুটো নহলে মই কলো হয় যে এইটোৰ পৰা কি কৰিব লাগিব তোমালোকে ডিৰাইভ কৰাছোন সো ইন ফ্যাক্ট ট্ৰাই দিস ইভেন এট হোম ভিডিওটো ইয়াত পজ মাৰি নেক্সট স্টেপটো কৰা নেক্সট স্টেপ আমাৰ পজ মাৰি কৰা সো মই গৈ আছো এনিৱে বাট ইউ ক্যান পজ হিয়াৰ এন্ড ডু ইট ইয়োৰসেলফ সো কি কৰিব লাগিব just like Maxwell Boltzmann log lobo lagibo so log product or uporot log lobলে sum hoi jay factorial asil yat right and then Stirling's approximation on এইবিলাক হল large numbers so Stirling's approximation use করা কৰিছা আগতে তোমালোকে এইটোৰ কাৰণে এইটোৰ কাৰণে right Stirling approximation use কৰিলো and এই দুটা কাটি যাব the next step কি next step হল আমাৰ ডেৰিভেটিভ লব লাগিব and হেইটো ইকুয়াল টু 0 কৰিব লাগিব because we want to maximize this thing log of omega এটো কি হ'ব এটো তো ফার্স্ট এইটোৰ ওপৰত এপ্লাই কৰো gi তো কনস্ট্যান্ট n ৰ ওপৰত হ'ব dni টাইমস থাকি যাব এইটো লং দেন এইটোৰ ওপৰত হ'ব logৰ 1 over ni plus gi then আকৌ ভিতৰত dni গল এইটো পার্ট এইটো এতিয়া similarly and then এইটো আকৌ constant g আছে just that so এইটো 0 হৈ যাব right so plus here just dni minus log of ni dni or yeah minus dni so basically a2 or a2 কাটি যাব এটো না লাগে equal to 0 so I equal to 1 to k dni into log of ni plus gi by ni
equal to 0 এইটো আমাৰ ইকুৱেশ্যন নাম্বাৰ 1 দেন আমি কনষ্ট্ৰেইণ্ট দুটা ইউজ কৰিম আগতে যে কৈছিলো আমাৰ টোটাল নাম্বাৰ অফ পাৰ্টিকলছ কনষ্টেণ্ট আছে ইয়াত থাকিব লাগিব সো দ্যাট মিন্স n d of n equal to 0 and n কি sum of I ni so that means dni equal to 0 number 2 and then total energy of the system constant microcanonical ensemble again so ni ei equal to total energy ea2 so d lole 0 hobo lagibo equal to 0 এইটো হল আমাৰ 3 and then again Lagrange multiplier use kori ami tinita combine kori dim this equal to 0 this equal to 0 this equal to 0 that means base 1 due to 0 minus some alpha into 2 minus some beta into 3 this also equal to 0 etu ei tinita 0 okay agote jenekwa korise no difference বললে আমি কি পাম sum of dni log of ni plus gi over ni and then ইয়াত আছিল আমাৰ minus alpha dni bahir loi goisu and then beta ei and bahir loi goisu dni equal to 0 and তোমালোকক এক্সপ্লেইন কৰিছিলো আগতেও যে এই dni টো arbitrary so that means for any dni any change in the numbers ei etut kiman dim tat kiman dim any independent change or so karone amar jehetu etu 0 that means these individually has to be 0 that means log of ni plus gi by ni minus this thing equal to 0 or this okay or this divided by gi or ni equal to gi by e to the power alpha plus beta ei minus 1 এইটো হল আমার Bose-Einstein number distribution equilibrium distribution so eta Bose-Einstein eta system jodi thake the total energy fixed and total number of boson particles inside jodi fixed n hoy then hey system to jodi equilibrium ot ahibo lage or system to jodi equilibrium ot thake then individual ith energy level ot kiman thakibo lagibo particles ni ta particles thakibo lagibo maintaining this thing eti ami next class ot sam je Maxwell Boltzmann to paisilu alpha equal to something a constant beta equal to 1 over kt yat ki hoy Bose-Einstein statistics ot ebila ki hoy kenekwa ulai alpha or beta maybe ami a aru b boli dhorisilu tat yat alpha or beta boli dhorisil it's okay nothing not a problem but anyway amar eitu hol equilibrium distribution Bose-Einstein equilibrium distribution hol that
চ' আজিৰ কাৰণে ইমানখিনি